Palabra di Dios. Awe nochi e título di e tema ta E Último Atvertensia. Dus awe nochi bo djis tende título so, bo sa ku ta algu serio, no bèrdat? E Último Atvertensia ta lokual ku nos ta bai trata awe nochi. Awe nochi ta wak e Palabra di Dios ta bai splika nos awe nochi. Ayer nos a papia tambe di e tres divino personanan kual Beibel ta bisa nan ta unu. Ta bèrdat esta e Tata, e Yu i e Spiritu Santu ta unu, nan ta un Dios, ta lokual ku nos a papia ayera di dje. I tambe nos a bisa ayera ku e tres divino personanan aki den un unidat perfekto huntu ku tur e angelnan santu di Dios ta trata tur dia di nobo na forma nos bèk den imágen i semehansa di Dios. Nos a bisa hopi be hende ta focus riba e parti mental i físikal, pero loke Dios ke desaroyá tambe ta e parti spiritual i ku esei bo ta krusa drenta eternidat. Pues e parti físiko ta bai bèk stòf ku djis, i e parti mental tambe den e momentu ku Dios resusitá e kurpo bèk, si bo si bo ta den Kristu na e momentu ku Dios bin bèk. Pero e parti spiritual ta lokual ku bo ta lanta kuné, pasobra esei bo ta desaroyá entre abo ku Dios. Bo relashon ku Dios ta loke Dios ke restorá bèk. I esei e tres divino personanan aki ku ta unu ta trata tur dia di nobo di yuda nos yega bèk na e altura di kon pasobra piká a degenerá nos, a separá nos for di Dios, pa loke Dios ke hasi ta trese nos bèk serka dje. Pero nos sabi ku enemigu aki den Juan dies dies ta bai splika nos, Beibel ta bai bisa nos algu loke enemigu ta hasi tur tur dia di nobo. Ke ta hasi? Juan dies dies, E ladron ta bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin e bida na abundansia. Amèn. Dus e ladron den e kaso aki ta diabel, ku ta trata tur dia di nobo di hòrta nos felisidat, hòrta nos salbashon, hòrta tur kos fo'i nos kual Dios ta duna nos. Pero ainanan Beibel ta sigui bisa bo, Pero Hesus si a bini pa nos por tin bida i bida na abundansia. I nos ta bolbe resa e versíkulo aki, ruman. Konfirmashon bíbliko e Deidat komo Dios, Promé Juan sinku vèrs shete i ocho. Pasobra tin tres ku ta duna testimonio den shelu, e Tata, e Palabra, Hesus, i e Spiritu Santu, i e tresnan aki ta unu. Ok. Dus, Beibel ta bisa nos ku e tresnan aki ta unu, i e ta sigui konfirmá asta den kreashon ku nan tabata tin presente pa krea. Pero lógikamente kada un ku su tarea, i Hesus tabata tin e tarea pa krea. Dus Hesus esun ku a krea, a forma hende asina bunita i asina perfekto. Hesus a krea nos. Anto kinana e ta sigui mustra nos, nos sa kaba e Tata ta Dios, Hesus ta Dios, pero mi kier a focus tambe riba e versikulo aki. Ke ta bisa no? Hesus ta Dios. Filipensia dos sinku, Laga tin den boso e aktitut aki ku tabata tin tambe den Hesu-Kristu, kende aunke e tabata eksistí den e forma di Dios. Ok. Dus Filipen, Pablo ta skibi na iglesia di Filipensenan ku Hesus tabata eksistí den kiko? Den forma di kiko? Di Dios, versíkulo seis. Pero kiko e no a hasi resele pa mi parti na kòrda? No a konsiderá igual igualdat ku Dios algu pa tene su pa tene na na dje, ma e bandoná ma a bandoná su mes gloria, tumando forma di tin un sirbidó. Siendo trahá den e semehansa di hende. Ok, dus e ta bisa bo ku Hesus ta Dios, pero loke el a hasi ta el a bandoná a su mes gloria. Manera nos a splika ayera. tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den semehansa di hende. I hañando su mes, versíkulo 8 ta bisa, den kondishon di hende, el a humiyá su mes dor di bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. Wak, hopi hende ta pegá den e parti aki. Pasobra hopi hende bisa, No, pero Hesus un ta Dios, pasobra kon por ta ku el a el a kai? E ta tin tur e poder, algun hende ta bisa. Pero nan no ta komprondé ku Pablo a skibi esaki bon kla, inspirá pa e spiritu santu, ku Hesus a bandoná su gloria. P'esei ta loke el a hasi, pa pa tuma forma di un hende. A P'esei Hesus ta 100% hende, pero igual 100% Dios. P'esei no ta komprendé simplemente pasobra Hesus a bini den karni, nan ta pensa ku e ta simplemente un hende i nada mas. Djis un tiki poder ku e Tata dun'é. No, Hesus ta 100% Dios i 100% hende. Loke pasa ta ku Hesus mester a tuma, e mester a keda someté den e forma ei. Beibel ta bisa, I hañando su mes den kondishon di hende ku el hasi, El a humiyá su mes dor di bira obedesido te na morto. Pa Hesus no tabata tin mag di usa su poder total komo Dios. E mester a keda humiyá su mes di komo so sino diabel tin un punto riba dje. Bo ta kòrda den desierto ora ku Hesus tabatin hamber i enemigo bin ku su promé tentashon bisando, Si bo ta yu di Dios, Hasi e piedra bira pan. Awor di ke Hesus no tabata tin e poder hasi un piedra bira pan p'e kome? Ha? E ta tin e poder, pero diabel ta kier a saki'e, ha? Diabel ta kier pa e manifestá totalmente, e bisa, Wak ei, e wega ta shushi. Bo a mir'é? Pero Dios tabatin e koi totalmente na mente. E ta tin nos na mente, p'esei el a bisa, Lo mi humiyá mi mes dor di bira obedesido te na morto. Mi no ta usa e poder, apesar ku mi tin hamber, mi ta keda wanta numa, pasobra mi no ta sié. Mi ta keda humiyá mi mes, mi ta keda tene 100% hende i obedesé mi Tata. So e wega mester ta limpi. Ta p'esei mes Beibel ta mustra nos kla kla ku Hesus ta Dios. Pero ei mes tambe 100% hende i hopi be e hende no ta komprendé e kos. Ta p'esei mes versíkulo 9 ta bisa, Tambe Dios als'é na e alturanan i a dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber, di kual tur hende tur rudia mester dobla pa e nòmber di Hesus. Awor hende no por adorá un angel, pasobra nan ta bisa Hesus ta un angel so. Pero hende no por adorá angel. Hesus ta Dios, ta p'esei e por tuma adorashon. Ora Juan den Revelashon kier a adorá e angel, e angel a bis'é, No, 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 lanta para, pasobra ami un kos sirbidó mesun kos ku bo i bo rumannan. Dus lanta riba, Juan, no adorá mi. Mi ta un angel, un kreashon, mesun kos ku bo tambe ta un kreashon di Dios. Hende mester adorá Dios so i sirbi e so. Dus Beibel ta kla e nochi ku Hesus ta Dios. I tambe Tomas, ki Tomas a bisa ora el a mira Hesus? Juan 20, 28. Juan 20, 28, Tomas a kontestá i a bis'é, Mi Señor i mi Dios. Ok, tin tantu versíkulo, pero nos ta bai ku e tur awe nochi. Dus Tomas a bisa, Mi Señor i mi Dios. Anke tin caminda tin hendenan ta cana cu Bijbel y den nan Bijbel tin Jesus cu kleine letter A e kleine letter D, un Dios chiki. Pero awenochi nos ta mira cu Tomas a den Juan 20, 28 Juan ta skibi Jesus, Dios cu hoofdletter pa bo sa cu e ta mesun pareu cu e Tata y e Spiritu Santo nan ta uno y nan hunto ta Dios. Ok, awor e Spiritu Santu, kiko e ta ku nos, ruman? Nos Konsolador. Juan 14, 26, Ma e Konsolador, Spiritu Santu. Ok, kiko nos por hasi e Spiritu Santu si nos no skucha na su bos? Hende por hasié tristu. Efesionan 4, 30 I no hasi Spiritu Santu di Dios tristu, pa medio di kende boso a wòrdu seyá pa e dia di redenshon. Ok, awe tambe tin hende ta siña ku e Spiritu Santu ta un forsa aktivo. Bo ntende esei? Si un hende nunka Spiritu Santu ta un forsa aktivo, otro hende ta siña ku nan ta dos i otro ta siña E Spiritu Santu ta un forsa aktivo. Pa laga mi bisa un forsa aktivo no por bira tristu. Un forsa aktivo, si bo keda sin skucha na su bos, finalmente bay Hesus ta bisa bo, si bo faya ku mi, bo por tin pordon. Pero si bo faya ku e Spiritu Santu, ta nifiká ku e piká ei a un piká impordonabel. Dikon? Pasobra e Spiritu Santu ta e úniko, su tarea ta papia na bo kurason, konvensé bo di piká, huisio i hustisia. Si bo no ta tende di dje, ta ken mas tin pa papia ku bo? Ta p'esei mes Beibel bisa, Mi ta bisa boso tur piká i blas i bisa, Mi ta bisa boso, tur piká i blasfemia lo wòrdu pordoná na e hende, ma blasfemia kontra e Spiritu lo no no wòrdu pordoná. Awenochi, si e Spiritu Santu ta papia ku bo i bo sali bai den e mesun kondishon, bo ta hasi e Spiritu di Dios tristu. I laga e bisa bo ora bo hasié tristu ta nifiká ku bo ta kanando ku un práktikamente bo yega wak e e pelíkula ku yama Living Death. Ha? Bo bo ta bibu pero ei mes bo ta morto. Wèl asina bo ta kana, komo morto riba tera sperando bo di dos morto. Ta p'esei awenochi e Spiritu Santu a ta sumamente importante pa nos tene kuenta kuné. E Spiritu Santu ta Dios. Efesionan 5:3 ta mustra bo ku bo por gaña e Spiritu Santu. I Galatios 6:7 ta mustra bo si bo gaña hende no por gaña Dios. Espero bo por gaña e Spiritu Santu ta mustra bo e otro kaminda ku ta Dios bon por gaña. Pues e Spiritu Santu ta Dios. Nan tres, Tata, Yu i Spiritu Santu ta Dios. I awenochi lo bo puntra mi dikon mi ta buta tantu énfasis riba e Tata, e Yu i Spiritu Santu. I awenochi bo ta bai mira dikon den Revelashon 14:7. Ke ta bisa bo? Revelashon 14:7, I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Oke. Versíkulo 6 kuminsá na bisa bo ku Juan a mira un angel ta bula meimei di shelu. Anto e angel a aserk'é, e angel simbólikamente, el a aserk'é bis'é, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra kiko? E ora di su huisio a yega, i e angel ta pidi kiko? Un adorashon. Adorá ken? Esun ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Ken a krea? Hesus. Kiko Hesus ta? Dios. Dus e angel ta bisa respetá Hesus komo Dios, pasobra ta E a krea. Dus si nan bo ta mira dikon mi ta buta énfasis pa bo komprendé ku Hesus ta Dios, ta E a krea. Juan kapítulo 1 ta spliká bo kla kla ku Hesus tur kos a bini na eksistensia pa medio di dje. Dus e angel ta bisa adorá Hesus komo Dios. I no solamente esei, e bisa bo ku e ora di su huisio a yega. Bo sa dikon e ora di su huisio a yega? Pasobra awenochi nos ta bon konsiente di loke Dios ke di nos. Ta p'esei e ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria. Ta tempu pa biba pa Dios. Ta tempu pa hasi un entrega total, kana manera Hesus a kana, obedesé Dios su mandamentunan. No ta tempu. E mensahe aki, mi ruman, ta e último mensahe, e último atvertensia pa e mundu aki. Bo ta kere ta por nada Dios a permití esaki wòrdu skibí den e último buki? El a wòrdu skibí dikon pa ser humano por para ketu awor. E kòke ta konta tantu pa esnan ku ta kanando kaba den e kaminda di Dios i pa esnan ku ainda no a disidí pa kana den e kaminda di Dios. E ta konta pa nos tur. E mensahe aki ta un mensahe mundial, ta p'esei e angel tabata bula meimei di shelu. Ta un mensahe mundial i ku un rapides, pasobra e mensahe aki mester wòrdu prediká tur kaminda. I laga e bisa bo, sin machiké, sin brua awa den biña, e tin ku wòrdu prediká manera e ta. P'esei awenochi lo bo bai mira, i e siguiente dos dianan lo bo bai mira kosnan tremendo ku Dios ta bai papia. Dus, e ora di su huisio a yega. Ruman, wak, nos no ta bibando mas den un tempu di basilá. Nos sa asina. E tempu ku nos ta biba aki ta un tempu serio. Dios ta hasi yamada na kada un di nos su kurason awenochi, bisando nos e ora di su huisio a yega. Bo sa ku tin un huisio ta kologá riba nos kabes? Un ora ku otro e huisio aki ta sera. E importante ta ku ora Dios stòp di intersedé, bo nòmber ta skibí den buki di bida. Bo sa así, pasobra e ora di su huisio a yega. I wak e ta bisa ora, Ban reseba. Pasobra e ora di su huisio a yega. Despues ku e angel a spièrta e mundu pa respetá Hesus komo Dios, e ta anunsiá na e mundu ku ta Hesus mes ta e Hues. Ok. Romanonan. Dos djesei. Ban lesa, reseba. Riba e dia ku Dios lo husga e sekretonan di hende pa medio di Kristu Hesus, segun mi evangelio. Ok, dus Pablo kinanan ta skibi den e buki di pe Romanonan, e ta bisa bo ku Hesus lo husga kiko? E sekretonan di hende. Dus Hesus aki wa e Tata ta pasa e huisio pa e Yu. E ta hink'é den man di Yu. P'esei mester ta bisa kinan ku e sekretonan di hende, wak awe hende por skonde sekreto pa otro. Pero pa Dios si bo por sconde nada. Dus tur cos wak cu ta bisa esey. Wak cu e con Juan ta skibi esaki pa nos comprende anochi. Receba. Juan sinku, 22 i 23, Pasobra e Tata mes no ta husga ningun hende, ma el a duna tur huisio na e Yu, pa tur por honra e Yu meskos ku nan ta honra e Tata. Esun ku no ta honra e Yu, no ta honra e Tata ku a mand'é. Ok, dus ta p'esei e angel a bisa, Teme Dios i dun'é gloria. A mir'é, dus, mesun ku nos ta honra e Tata, nos tin ku honra e Yu. I meskos ku nos ta honra e Yu, nos tin ku honra e Tata. I nan lo ta mira trobe e unidat. Pues mesun ku Hesus no ta Dios, Hesus ta Dios. E a nan tres huntu ta Dios. Anto e ta bisa e Tata a pasa e huisio pa e Yu. Dus e Yu konosé wak e Yu a kana meimei di hende. E sa kiko ta biba den hende, e sa ki hende ta sinti. El a biba den karni manera ami ku bo. Úniko kos e no a hasi, e no a peka. Ah, el a pasa den tur kos sin a peka, pero el a sinti kiko nos ta sinti. P'esei e por husga e hende. Kiko mas Beibel ta bisa nos den Hechos 17, 31? Hecho 17, 31, Pasobra el a fiha un dia den cual e lo huzga mundu cu husticia pa medio di un homber, kende el a apunta, duna, dunando prueba na tur hende dor di lant'é for di mortonan. Ok, ken lanta for di morto? Lógicamente Hesus. Dus, akinan e homber cu e ta papia di dje ta Hesus. Dus el a fika un dia. Bo sa ki dia? No, bo no sa. Ta p'esei mes bo tin ku biba tur dia prepará. Ma mir'é, el a fika un dia. E dia ta kologá den shelu. E ta botá un dia pa e huisio final tuma lugá. I e pregunta ta awenochi, Bo ta prepará ora e huisio tuma lugá i bo nòmber ta skibí den e buki di bida? Dus esei ta pregunta, e huisio lo tuma lugá sigur. Sea bo ta kere òf nò, sea bo ta bisa, Nò, mi ta warda di mi bira grandi pa mi apsita Hesus, òf nò, e huisio lo tuma lugá un dia. Kere Dios awenochi pasobra Su Palabra ta bis'é. Dios ke ta bisa kinan, mi ruman? Kualke otro kos ku huisio ta enbolbí, e ta resultado solamente den dos klase di hende, esnan ku ta salbá eternamente i esnan ku ta bai pèrdí eternamente. Un huisio kaminda e destino final di tur hende lo ta disidí pa semper. Ok, dus e huisio aki ku ta bai tuma lugá, kual ta e huisio final? A I den nan tur nos kasonan ta wòrdu será. Dus si bo a biba konforme boluntat di Dios i bo a muri den e kondishon bibando den boluntat di Dios, amèn. Pasobra bida eterno ta loke ta spera bo. Lo bo resusitá ora Hesus yama bo nòmber, lo bo tuma bida eterno, e korona ku Dios tin prepará pa bo. Pero si bo a basilá den bida, kana un pia den un pia afó, òf bo a pensa ku no ainda ta tempu i bo muri den e kondishon, sòri, ora bo yega dilanti Hesus, bo ta haña e notisia tristu. ku ta bisa bo ta pèrdí i pèrdí pa semper. I mi sa ku ningun hende akinan avenochi ku ke bai pèrdí pa semper. Pero bo ta akinan pasobra bo ke tin bida i bida na abundansia. P'esei, dus p'esei awenochi bo ta akinan. Dus sabi ku un huisio lo bin i e huisio final ta sigur. Nos kasonan lo bin dilanti. Kiko Eklesiastes 12, 14, Kiko e hòmber sabí aki ta skibi ku yama Sálomon? Ke ta bisa? Tur loke ku ta skondí lo ta revelá, Eklesiastes 12, 14. Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Ok, p'esei Beibel ta bisa, Hende no por gaña Dios. Bo no por gaña. Bo sa ku ta tin un angel òf ku tin un angel ku ta nota tur bo echonan? Dimi ku bo. Tur dia di nobo e angel ta nota kiko Steven a hasi o a laga hasi, sea bon òf malu. Dus tur mi echonan, a apesar ku mi por prediká ki mi ke, pero mi tambe lo wòrdu husgá mesun kos ku bo tambe ta wòrdu husgá. Sea mi echonan bon òf malu, Tur ta wòrdu notá i ora ku e dia yega, finalmente bukinan lo wòrdu abrí i mi nòmber lo pasa. I Dios ta wak i e ta bisa, Okey, Steven, aunke el a faya sí, pero el a pidi perdon i e no a sigui kana mas den e kaminda robes. Bo por tin fayo, pero te awe bo tin chèns di repentí, pasobra esei ta loke Hesus a yama bo, pa bo repentí, pasobra e ta dispuesto na pordoná bo. I ora ku nos yega dilanti di e tribunal, manera bo ta mira riba pantaya, nos ta yega i nos ta topa e bukinan aki. Bo no por pasa sen bo i mesa den e huisio, pasobra e huisio aki ta perfekto, e ta rekto. Dios ta un Dios hustu i un Dios perfekto, den dje no tin fayo. Dios no por gaña, Dios no por manipulá shelu. Ta p'esei awe nos tin ku ta ankrá na Kristu Hesus. Nos ta presentá dilanti di e tribunal di shelu i nos ta dal den e Dies Mandamentu. Lain di sa ku e Dies Mandamentu ta vigente i nos ta bai mira un bek. Kiko mas? Tur hende mester aparesé dilanti e tribunal di Kristu. Oke, dus un di asuntu ku ami no ta kere. Dios no ta asuntu ku mi ta muchu yòn, anto Dios lo pasa mi bai o o mi ta muchu bon hende. Tur bon hende o mal hende o mei mei, loke sea ku bo ta, bo mester paresé dilanti di e tribunal di Kristu, Pablo ta bisa. Kon e ta bis'é? Pasobra nos tur mester paresé dilanti di e tribunal di Kristu, pa kada un wòrdu rekompensá pa su echonan den e kurpa. Segun loke el a hasi, sea bon òf malu. Oke, dus pa grandi i chikitu, riku i pober, tur mester paresé dilanti di e huisio den shelu. Awor, algun hende ta bisa, Wèl, ami ke skapa di mi bida i promé ku Hesus bini, mi ta kaba ku mi bida. Ya mi no mester paresé dilanti di e huisio a e tribunal di den shelu. Pero kiko Revelashon ta bisa nos? Asta e mortonan lo lanta pa aparesé dilanti e trono di Kristu. Ok, dus niun hende no ta skapa awe nochi. Si bo muri mes, Hesus lo resusitá bo, sea pa kondishon, kondenshon, òf pa bida eterno. Kiko ta bisa? Revelashon 20 12, I mi a mira e mortonan, grandi i chikitu, para dilanti di e trono, i bukinan a wòrdu habrí, i un otro buki a wòrdu habrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skibí den e bukinan, segun nan obranan. Ok, bo ta komprendé dikon e angel ta grita na bos haltu? Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Wak, Dios ke p'e e komprondé ku siguramente e huisio final ta bai bin. Dus no importá kiko bo, si bo ke, bo sali bai awenochi bisa mi no ta kere. Bo ta bai afó i un dia bo ta topa kara kara ku Hesus den e huisio. Bo no ta skap'é. Ma si ki bo bisa, Ah, mi ta sali pa djaki, mi ta join un otro grupo ku no ta kere den huisio, laga e bisa bo, lamentablemente e angel a anunsi'é i esei ta sigur. No ta ami ta bis'é, no ta pastor, no ta religion, sino angel ku tabata bula meimei di den shelu a komuniká ku Juan, pa Juan komuniká ku nos bisa nos e huisio ta sigur. Dus, maske mi muri, mi mester paresé dilanti di e huisio den shelu, i mi echonan lo keda grabá den e buki. Nan lo pasa mi dilanti i mi mester duna kuenta na Dios lokual ku m'a hasi. Kiko mas e ta bisa? Ma riba tur kos, huisio final ta indiká e Kreador su karakter, lei i gobièrnu den mente di tur inteligensia kreá, sea nan ta fiel òf pèrdí. Di e forma ei Beibel ta deskribí huisio komo un parti esensial di evangelio eterno. Amèn. Dus, e huisio ta un parti esensial. P'esei, den sekuensia, e promé angel a sali anunsiá ku e ora di su huisio a yega. Dus, pa e hende kuminsá teme Dios, pa e hende kuminsá duna Dios gloria den su kurpa, den su bida, sabiendo ku tin un huisio na kaminda. Nos no ta skap'é, e huisio ta sigur. Dus e mundu ta bou di huisio. A I Satanas ta akusá nos. Pero e angel, este mensahero, ta kòrda nos esta tur ser bibu, a tur tribu i lenga ku tin un huisio ta tuma lugá i mester tin un kódigo di huisio den shelu. Wak, riba tera mes tin un kódigo di huisio. Pasobra ora ku un hende tira un atrako, ora ku e presentá dilanti den korte na 21 trapi, ora ku e yega einan, basá riba tal i tal lei, number tantu, e ta wòrdu husgá. I basá riba e number ei, e hues ta bisa, Wèl, abo ta haña un aña di kastigu. Anto e aña ei bo ta sintá pasobra bo a kometé tal delitu. Dus no ta gewoon nan ta yega husga e hende i bis'é bo ta bai pariba. No, bo ta wòrdu, bo ta bai, bo ta kai será debí ku bo a faya ku ekis lei. I den shelu tambe tin un kódigo di huisio. Bo ta wòrdu kondená òf bo ta pasa liber debí ku bo a kumpli òf keda sin kumpli ku tal lei. Pero awe mi ke bisa bo ku Satanas ta bon konsiente ku tin un lei. I Satanas ta bon konsiente ku nos ta bai wòrdu husgá basá riba e Dies Mandamentunan ku tin den shelu. E lei eksistente ei ku no a wòrdu anulá, riba dje Dios ta bai husga humanidat. Kiko Zakarias ta bisa den tres kapítulo, versíkulo un? E ora ei el a mustra mi sumo saserdote Josué pará dilanti di e angel di señor, i Satanas pará na su man drechi pa akus'é. Ok, e nòmber Satanas ta nifiká akusador. Dus Satanas semper ta para p'e akusá ami ku bo. Ora nos faya ku kiko? E lei di Dios. Pasobra Juan Pablo a bis'el e bon bon. El a bisa e lei ta santu, hustu i bon. Les'é den Romano shete ora bo bai kas. Dus Pablo a bisa maske ami ta malu, pero e lei si ta bon. E ta rekonosé ku e Dies Mandamentu ta vigente i e ta bon. I na e mundu aki, manera mi a splika kaba, nos mester paresé dilanti di e huisio i a base kiko nos ta wòrdu husgá. Kiko un Juan tres kuater ta bisa nos awe nochi? E kódigo di e huisio di Dios ta su leinan. P'esei ta importante pa konosé e leinan di Dios. Dikon? Debí ku lei ta mustra nos kiko ta piká, Promé Juan tres kuater. Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Ke, dus e hende por rekonosé ku el a faya a base di kiko? A base di e lei santu di Dios. E laga e bisa bo ku e lei ta e karakter di Dios. A Pasobra e lei ta santu i Dios tambe ta santu. Dus e Dios ku ta santu por duna un lei santu. I e lei aki ta mustra nos nos kondishon. E ta sirbi, Juan ta bis'é, Pablo ta bis'é den Romano tres, pa mustra nos nos kondishon. Ora ku mi kue i mira un diesel mal pará, i mi sa bon bon ke ta di ruman Diana, i mi dal man kue tòg, so mi bisa Diana ta mira tòg i mi ta bai kuné. Mi ta yega kas, habri mi Beibel, pasobra mi kier sa ku nan no sa, pero Dios sí sa, i ora mi drenta pasa den Éksodo 20 i mi kuminsá lesa, un di e mandamentunan ta bisa mi, Lo bo no hòrta. Dus ora ku mi wak den mandamentu Lo bo no hòrta, mi ta bisa, Señor, e, m'a faya ku bo. M'a, m'a kibra ku bo lei. I e lei ta mustra mi mi piká. Anto ora ku mi mira mi piká, mi ta bai serka Hesus. I ora mi yega serka Hesus, mi ta bis'é, M'a faya ku bo. Debí ku den e lei mi a mira ku m'a peka, i mi ta bisa Hesus, Pordoná mi. I Hesus na su turo, Hesus na su turno ku ta pará den lugá santísimo, ta bisa, Tata, pordon'ele, mi a kubriele ku mi sanger presioso. Anto e ora ei ami ta sali liber. Pero kon mi por sa ku m'a peka? Ta paso e lei ta mustra mi mi piká. Ta p'esei Beibel bisa, Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei. I awe tin algun hendenan ta prediká, bisando ku e lei a wòrdu klabá na krus, i mi ta puntra mi mes unda sali ku e lei a wòrdu klabá na krus. El a mi splikel inmediatamente ku e lei ku a wòrdu klabá na krus ta e leinan ku tabata apuntá na e sakrifisio di Hesus. Ta p'esei ora Hesus a muri i el a bisa ta kumplí, e kortina di e tèmpel a sker na dos, ku ta representá fin di sakrifisio. No mas, pasobra e lamchi berdadero a muri. No mester mas bestia, pasobra Juan a bisa, Ata e lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Fin na sakrifisio, dus no mester mas. I e leinan di sakrifisio ei el a klaba na krus Kolosensenan 2 14 pariba ta bisa be. I e hendenan ta trata di bruha. Bo sa dikon? Pasobra diabel ta astuto. E sa ku ora bo keda peka, bo ta den fayo. I ora bo ta den fayo, bo ta wòrdu haña fayo den e huisio. Kòrda ku nos mester yega einan. I diabel ke e ke pa abo yega den ku fayo. Ta mire, esei mester gaña hende awe atraves di algun predikadornan ku lei wòrdu klabá na krus. I e angel kende ta e mensahero kier pone habitantenan di mundu komprendé ku e leinan ta vigente i Hesus mes ta bisa el den e buki di Mateo. Ke ta bisa no? Mateo 5, 17 i 18, No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pasobra, di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di lei lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. I tin ora, ora mi resa e versíkulo, mi ta puntra si kisas den algun Beibel e versíkulonan aki a wòrdu diveig. Pasobra ami sí ta les'é. E ta pará skibí den tur Beibel, Mateo 5, 17 i 18, kla kla ku Hesus no a bin pa abolí sino pa kumpli. Dus Hesus a kana 100% den boluntat di su Tata. I su boluntat di su Tata tabata ta pa e i kada un di nos kumpli e mandamentunan manera ta pará skibí. I lógikamente lo bo bisa mi Stevie, ta fásil prediké, pero difísil bib'é. I lógikamente ami por kontestá bo ku Hesus ta bisa, Loke ta imposibel pa hende, ta posibel pa Dios. I tur kos ta posibel pa esnan ku ta kere. Dus awenochi, si bo kere, e ta posibel pa bo kana den mandamentu. Lógikamente riba bo mes bo no por. Pero Dios lo manda bo lucha riba bo mes. P'esei el a bisa, Separá di mi, nada boso por hasi. Juan 15, bai leser bo ya kas. Ke ta bisa Genaro? E lei ta representá Hesus su karakter. P'esei Hesus a bisa nos den Juan 14, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Oké, dus si di bèrdat mi ta stima Hesus, si di bèrdat mi ta stima Dios, kiko mi tin ku hasi awenochi? Warda su mandamentunan, di kual no a wòrdu abolí, di kual ta vigente, pasobra ta e bo ta bai topa den e huisio den shelu. Kiko mas? Juan 14, 21, Esun ku tin mi mandamentunan i ta warda nan, esei ta esun ku ta stima mi, i esun ku ta stima mi lo wòrdu stimá dor di mi Tata, i ami lo stim'é. I lo manifestá mi mes den dje. Wak, diabel tin un problema ku e lei di Dios. Bo sa dikon? Pasobra fe den shelu e tabata rebeldiá kontra e lei di Dios. El a bisa e lei ta bon, e lei ta muchu strikto, hende no por kumpli kuné, un kantidat di kos. I awe el a instruí algun predikadornan, el a instruí algun hende pa pasa kas pa kas pa siña hende ku e lei ta simplemente spiritual i e lei a wòrdu abolí. Pero Beibel ta bisa, Ta si bo stima mi, anto kiko lo bo hasi? Warda mi mandamentunan. Otro kaminda. Dus, kiko Satanas ta siña hende? Ku e lei ta klabá na krus, dies mandamentu ta klabá na krus, i ora ku hende bisa, No, pero tòg mi ta kere ta klabá na krus. Anto e ora ta bisa nan, No, bisa nan ku e lei ta pa hudiu. A Ta pa hende den tempu ayá. A Anto e ora hende bisa, No, pero mi kier sa tòg e lei ta pa hendenan dje tempu aki. Anto e ora ta bisa, No, bisa nan, wak, wak, bisa nan, Boi grasia boso ta i no bou di lei. Ku e algun kapítulo di Galatio. Brua e hendenan kuné. A Dus esei enemigu ta siña hende. Pero mi ta bisa awe anochi atrobe, e dies mandamentu ku nan ta bisa a wòrdu klabá, ta e bo ta bai dal den dje den shelu. Kara kara lo bo mira bo mes den dje i lo bo wòrdu husgá den e lei. Pero esei ta importante, guard'é fe aki bou, bib'é fe aki bou, i si bo no por, lógikamente bo no por pidi Hesus i lo e yuda bo. Otro kos mas ku diabel ta siña hende, gradisí i kome tur kos. A Kome tur loke bo haña, gradisí pasobra tur kos ta Dios a krea nan. Fout, bo ta bai mira un bek. Tur loke Dios a krea ta bon pa kome. Nan bisa bo Dios a krea kantidat di kos pa yena e mundu. Pero Dios no ta bisa bo come tur cos. Verá cuanto di nos ta bay den mondi y come, con se llama e coe drobe? Manzaliña. Cuanto di nos ta gusta manzaliña? No e no ke come coe, toch? Pero ta Dios a cre'é. Awor e ta bon pa come? No! E ta shota bo. Di hende cu come o djis mishi cune a bay para te na hospital. Wel keda come tur cos y lo bo mira como ta bay resulta un cancer na tripa, a nirki cu ta funciona, problema cu curason, uitslag, cantidad di cos. Pero Dios ta bis'é y hende no ta tende. Pero Bijbel ta adverti nos algo sumamente importante. Ke ta bisa? Prome Tesalonicensia 5:23, Awor, ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea perseverá kompletu, sin kulpa na e benida di nos Señor Jesucristo. Dus loke Dios ta prepará nos p'e, pa nos ta sin kulpa na e benida di Hesus. Bo a mir'el? Dus e kinanan, Dios ta bolbe bisa, Si bo warda mi mandamentunan, boso lo keda den mi amor, meskos ku mi ta warda e mandamentu di mi Tata i ta keda den su amor. Ta boluntat di Dios pa nos warda su mandamentu. Santiago ta bisa algu importante. Ke ta bisa? Pasobra ken ku kumpli ku henter e lei i sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei a bira kulpabel di tur. Ok, dus awe nan ta bisa bo, wèl, un ta henter e lei mester warda. Algun hende a resetá e parti kaminda Dios ta bisa, Stima Dios ariba tur kos i stima bo próhimo manera bo mes. Anto nan a bisa, Ah ya, ta dos so tin. Kla, nan a vei ku sobrá ocho. Tur ta vigente awenochi. Sabe esaki, fe un te ku dies, henter e mandamentu ta vigente. Bo sa dikon Dios a pone riba piedra? Pasobra piedra ta nifiká algu eterno. Ora por Moises a rabia, dal e mandamentunan abou, pasobra el a haña e pueblo den piká, ki Dios a hasi? E di ku Moises, Wak, kap dos palu, dos piedra, meskos ku esun anterior, subi bin ariba, i ami lo bolbe skibié ku mi mes dede. Dios esei ta nifiká hende no por vei loke Dios a skibi. El a skibié riba piedra ku ta nifiká eterno. El a skibié ku su mes dede pa hende sa ku bo no por veige. E úniko parti ku Dios a skibi ku su mes dede ta e Dies Mandamentunan. E laga e bisa bo, huntu ku e Dies Mandamentu tin un lei di salú. P'esei tur anochi bo ta haña un kápsula di salú, pasobra Dios ta interesá den bo salú. Un ta asuntu di biba kon ku ta, pasobra mi tin ku muri tòg. Un dia mi tin muri tòg. Nò, Dios ta interesá. den bo salú i kon Beibel ta pone, kon Pablo ta skibié pa e korintionan den 1 Korintio 6, 19 i 20. Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di spiritu santu? Kiko nos kurpa ta? E tèmpel di spiritu santu. Kiko mas? Kende ta den boso. Dus e spiritu santu mester ta unda? Den nos. Anto kiko mas? Kende boso tin di Dios. I ku boso no ta pertenesé na boso mes? Ok, nos a wòrdu kumprá ku un preis karu, ku e sanger di Hesus. Dus no ta ku kualke sanger di un bestia, sino ku e sanger perfekto di Hesus. Dus nos no ta pertenesé na nos mes, Beibel ta bisa. Kiko mas? Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis, p'esei glorifiká Dios den boso kurpa. Ok, dus awe nochi Dios ta bisa, Glorifiká mi den boso kurpa. I kon? Kiko mas? Dios ta interesá den nos kurpa físiko tambe. 3 Juan 2, Rumannan stimá, mi ta hasi orashon Pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Ok, anto e ora ta sigui bisa 1 Korinto 10, 31, Asina anto, sea boso ta kome, bebe òf kiko ku boso ta hasi, hasi tur e gloria di Dios. Dus ora ku mi ta kome, Dios mester ta kontentu ku mi ta kome e tal kos. Ora ku mi ta bebe, Dios mester ta kontentu ku mi ta bebe tal kos. Mi tin sigur ku algun hende ta bisa, Wèl, pero Hesus mes a bebe biña. Nos ta tende ko'i? Ha? Hesus mes a bebe alkohòl. Ah, Hesus a sabori'é, ta e a tra'é na e fiesta di kasamentu. Palaga e bisa bo ku ora ku Hesus a trae biña, bo sa kon el a tra'é? Instantáneamente. Anto nan a bebe biña fresku. Dus na e mesun momentu nan a bebé. E tabata biña sí, pero no biña fermentá. E algun hende bisa, Pero kon? Awe nos tin un dicho ta usa, Biña mas bieu ke ta, mas bon. Dikon e ta mas bon? Pasobra e ta mas sterki. Dikon e ta mas sterki? Pasobra e ta si bo fuma mal lié. Djis bo habri e bòter, e oló so ta manda bo leu. Bo a mira el? Pasobra e biña ta mas bieu, Mas sterke, den kaso ku Hesus a hasi un biño, a e biño ku el a hasi tabata instantáneamente i nan a bebé mesora. E tabata biña limpi, biña nobo. Levítiko 11 ta bisa nos, Sinembargo, di esaki boso no mag kome, entre esnan ku ta kou kuminda dos bia òf entre esnan ku tin huf dividí, kamel, pasobra aunke ta kou dos bia, e no tin huf dividí, e ta impuru pa boso. Konènchi di baranka tambe, pasobra aunke ta komo kuminda dos bia, e no tin huf dividí, e ta impuru pa boso. Shelu ta duna nos instrukshon. Ta nan, ta Dios a krea nos. E sa kon bo tripa ta funshoná, e sa kon bo nir, e sa ki bo sanger tin mester. P'esei e ta bisa bo, esaki bo por kome i esaki bo no por kome, esaki bo por bebe, esaki bo no por bebe. Has tambe. Pasobra aunke ta kou kuminda dos bia, e no tin huf dividí, e ta impuro pa boso. I porko, pasobra aunke tin huf dividí, esta, huf kompletamente gespleit, e no ta kou kuminda dos bia, e ta impuro pa boso. Bo sa ke porko no ta mas kumé akinan na Kòrsou, na mundu. Si bo ta yena rabu, Bo ta yega na kiko? Na repchi a sperets. Sinta na sperets ta orea, a sul, drumí den su pita, a ku su siboya kòrtá wil wil. A Bo ta yega tur manera, a e porko den kiko òf bo ta yega henter ku un apel den su boka. Dus tur manera porchòp, a Komo ta yama e? Komo otro bo ta atrobe? Filet. A tur manera bo ta haña bestia aki. Pero Dios ta bisa bo, No comé! Boso ta impuru pa boso. Wak ku ta bis'é, Boso no tin mag di come tampoco e kiko. Consider'é kiko? Pasobra aunke tin pata di splits, e no ta bolbe kou su cuminda, no come su carni, ni mishi cu su cu. Bo sa cu ora bo yega shelu, no? Cu ora bo cabi dal den e dies mandamentu, den ki bo ta dal? Den e lei di salú. Dus Dios ta bisa bo duna kuenta awo kiko bo a hasi ku bo kurpa. Dushi e ta, Dios sa ku e ta dushi, pero e ta porko, bo sa ta un porko. E ta lastra den lodo i e ta kome kos morto, kos shushi. P'esei Dios ta bisa, E kos ta bon pa bo. Ora bo yega serka dòkter, bo saka algun pèshi na bo kurpa, dòkter puntra bo ki bo a kome. Bo ta bisa dòkter, Wèl, ayera mi mama a kushiná un porko, el a dal un sperep i mi a kum'é ku batata, el a ba dushi. Dòkter bisa, Mi sa ku e ta dushi, mi tambe yega kum'é, pero lag'é para. Pasobra e tin puru pa bo. Dòkter no bisa ku e tin puru pa Dios sí. Pasobra e sa ku bo ta topa kuné den shelu. I awenochi mi ke bisa bo, e angel di Dios lo pasa rònt mundu pa anunsiá na hende ku tin un kiko? Un huisio. Miéntras ku nos ta bai sera, e preis tin ta bai kalentá. Pasobra e lei di salú ta kiko? Vigente. Mesun kos ku e Dies Mandamentu ta vigente pa hende por kuida su salú. Wak, si bo ta sigui hasi daño na bo salú, bo tin un problema den shelu. Laga e bisa bo fe awor. Dus no kere ta simplemente e Dies Mandamentu, pero Dios ta interesá den bo salú i hasimentu di daño na bo salú ta un piká e ta. Pasobra bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu i Satanas sa esei. P'esei Satanas tambe ta atento pa sigui gaña hende pa gradisí i kome tur kos. Isaías ta bis'el lo siguiente, Resé pa mi, ruman. Ala bai, ala bai. Ke, pari nan mes resé. A bai leu. I esun. Esun ku ta santifiká i ta purifiká nan mes pa bai den e hòfinan, siguiendo tras di esun meimei, kende nan ta kome karni i porko, kos repugnante i raton, nan tur huntu lo yega na un fin. Ken ta deklará? Señor ta deklará. Pues awenochi no ta ami a deklará, sino Dios a deklará. E Señor akinan ta representá Dios ta deklará ku ora ku e ta sigui daña su salú pensando ku Dios no ta interesá, Dios ta interesá awenochi den bo salú. Bo kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu. Laga Dios bisa bo awenochi. Si bo ta sinti ku bo no por laga e tipo di alimentonan ei, tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Tur kos mi por den Cristo kende ta duna mi fortalesa. I laga e bisa bo danki na e prome angel ku a anunsia i ta atvertí nos ku e huisio a kuminsá. Danki na Dios awenochi, danki na Hesus awenochi, pasobra e ta stima mi i e ta stima bo. P'esei awenochi huntu nos ta bai kanta e kantika aki. No gaña bo mes, pasobra Dios no ta laga nun hende hasi bofon di dje, pasobra loke nos sembra awenochi, eksaktamente nos ta kosechá. Huntu nos ta bai kanta awenochi, pasobra Dios ta papia. Ta bèrdat? Amèn? Dios ta papia na nos kurason awenochi. Kuantu bes bo a kontra ku Jesucristo? Kuantu bes bo a kontra ku Jesucristo? Su bos ta yama bo awenochi. Su bos ta yama bo, bo no hasi kaso. Cristo ta stima bo i ke salba bo. Ta p'esei no ninga su bos awe. Cuantu bes, cuantu bes. Cuantu bes b'a contra Ku Jesucristo. Su bos ta yama bo, bo no hasi kaso. Cristo ta stima bo i e ke salba bo. Ta p'esei no ninga su bos awe. E presinta sigui kandela abou. Mi ke punta si tin un hende awenochi ku ta bisa, Señor, ata mi aki. Pasobra mi no ke pa ora ku e tempu di huisio yega, mi keda afó. Kuantu di nos aki nochi ke bisa, Señor, ami ke sigur sigur pasa pa bida eterno. Skibi mi nomber p'e awoki den e buki di bida. Tin un hende awenochi sa nos ruman ta bay resa. Si tabata esey awenochi mi sa cu si Javier por hala tiki mas bounan cerca di e hende para banda dje e hende pa resa cu ne. Tin un hende ki bin awenochi cerca nos ruman Gabriel ta bay resa. No haci bo curason duro. Su huicio siguramente lo tuma lugar. Un hende balente awe. Señor skibi mi nomber den e buki di bida. No tene miedu. No ninga su bos ta pesey. Tempu ta kabando i Cristo ta yama. Tempu ta kabando i Kristu ta E mundu aki no tin muchu tempu mas, lain bisau esei. Pasobra e ora di su huisio a yega. E angel ta bula ku velosidat anunsiando na tur habitante, tribu, lenga i pueblo ku e ora di su huisio ta yega. Kisas awenochi por ta bo lastu yamada. No ninga su bos awe. Juan. Awenochi bo a kontra ku Hesus. I ta su bos ta yama bo. Cristo ta stima bo. I e kier salba bo. Ta p'esei awenochi no ninga su bos awe. Nos ta bay reza cu nos ruman Javier. Ta bo duna un mic. Di ke boso hala Jesu tin ke seca. Danki Jesus. Y nos ruman ta bay reza. Danki Señor. Señor y mi Dios, Tata di amor, Tata glorioso, grandi bo ta. Bo nòmber a wòrdu glorifiká un bia mas aki bou riba tera. Señor nos a skucha kompletamente na bo bos awenochi. Señor nos a skucha ku ya no tin tempu mas. Sea nos ta den òf nos ta fo. Pero awenochi bo pueblo a skucha bo bos. I nos ke bira bèk awenochi p'e kaminda bieu. Señor nos ke sigui bo palabra ku no por faya. Loke bo bisa mester sosodé. P'esei awenochi d'un manera spesial nos ke yama bo danki ku abo a habri hende su oido awenochi, pa nan por skucha solamente na bo bos. Ba mira ku nos no a bai papia nada riba nos mes, pero tur loke nos a papia awenochi ta for dje Palabra Santu. P'esei awenochi n'un manera spesial, mi ke trese e grupo di hendenan aki ku a bini dilanti Rekonosiendo awenochi ku nan a skucha bo bos. I rekonosiendo awenochi, Señor, ku nan tambe ke wòrdu salbá. P'esei mi ke presentá nan dilanti di bo trono di grasia. Señor, bo konosé famia pará mi dilanti aki. Bo konosé mama i bo konosé yu. Mi ta presentá nan bo dilanti n'un manera spesial. Señor, awanochi ta bo a papia. No ta hende. P'esei awanochi mi ke presentá e famia aki bo dilanti. Mi ke presentá e mama aki bo dilanti. Señor, bo konosé. Bo konosé su salú. Bo konosé su dolor. Pero Señor, apesar djesei, el a skucha bo bos, i el a dal su stap di fe bin dilanti, konfiando ku bo tin un propósito maravioso pa ku su famia. Señor, mi ta pidi bo n'e momentonan aki pa bo pordoná nos. Si akaso ku nos por hasi algu ku no ta di akuerdo ku bo boluntat. I Señor nos ta konvensí ku awenochi shelu su bista ta riba nos. Shelu su bista ta riba nos. Nos ta kere awenochi pa medio di fe ku Señor si ta bo a bis'é nos ta hasié. Señor awenochi kita tur kos ku por stroba nos awenochi pa tuma un desishon pa sigui bo. Nos sa ku den kada reunion ku bo buta, enemigu tabata presente. Pero den bo nòmber, den e nòmber riba tur nòmber, nos ta presentá nos mes bo dilanti. Señor, awenochi ta un anochi otro for di tur otro anochi. Paso bo ta bai spar bidanan. Bo ta bai tene man di bidanan awenochi. Pa segun nos ta kana yega final, hende por tuma desishon pa sigui bo henter e kaminda. Señor, mi ta pidi bo awenochi, kita nan bista for di nan kondishon i fiha nan bista na Kristu Hesus. Ta bo so por kambia ser humano. Señor awenochi bo tin un propósito pa kada un di nos. Señor awenochi nos ke duna bo nos bida Señor. Señor apesar den kua prueba Ku nos por ta pasando, Bo stima nos, Señor. I ta pasobra Bo stima nos, Bo ta yamando nos. Señor, danki. Señor, mi ta pidi Bo pa kada un ku por a bin dilanti awenochi. Señor, ami ta bai hala tras na momentunan aki. Pasobra humanamente mi por hasi nada mas. Pero laga bo Santu Espíritu konvensé nos, Señor, ku tur loke a wòrdu papiá awenochi ta segun bo Palabra. Señor, Awor ku nos ta bai separá for di otro, keda ku nos. Laga kada palabra ku nos a tende awenochi, ku a bini direktamente for di shelu, keda den nos, Señor. Bo no ta mira e multitut, bo ta mira e kurason Ku ta disidí awenochi pa sigui bo. Señor, mi no tin boka pa gradisí bo ku den e tempu trabahoso aki hende ta skucha. skucha bo bos. Señor, awenochi ta un anochi maravioso, Señor. Meskos ku tur e anochinan promé. Pero awenochi ta un anochi di desishon, Señor. Un anochi kaminda nos ta bai tuma desishon pa sigui Bo. Mi ke trese kada un ku por ta kanando riba e kaminda kaba, Señor. Ku nos ku ta kanando kaba riba e kaminda, Bo ta papiando ku nos tambe, Señor. A yega tempu, Señor, ku nos tin ku para pa e palabra. A yega tempu, Señor, ku nos tin ku tuma desishonnan pa sigui Bo. Pasobra pa bisa e ora ni e dia boso no sa. Pero awenochi e pueblo ku a skucha bo bos aki, ku abo a laga nan skucha bo bos, ta un pueblo sabí. Ta un pueblo sabí ku awenochi a disidí Anke tin tribulashon eifó, anke tin plaser eifó, nan a disidí pa sigui. Señor, danki mi ta yama bo. Bai ku nos, tene nos man. No laga nos man bai, Señor, pasobra nos sa ku abo Tin algu grandi ta warda esun ku kere. Señor, danki. Danki pa mi ruman Steven. Den manera ku bo a bin ta us'é. Señor, ta dor ku e hombre ki ta humilde, bo por us'é. Tene humilde, Señor. Tene abou. Moda ke bo halsa bo nomber aki bou riba tera. Señor, mi ta gradisí bo. Den manera ku bo ta bai obra den kurasonnan, ta nos orashon i petishon den e nomber di Hesus. Amen. Sí, tanta. Mi kier a pidi kada un ta bin dilanti, si ta posibel promé ku bo bai, djis. Laga bo nomber ku bo number i nan pa nos por sigui tene bo den orashon. Bo, promé ku nos bai kas, esnan ku a bin dilanti i presentá segun e òshenan, dor i nos tin bo nomber i bo number pa nos sigui mantené bo den orashon.